Ndihleli apha ndiyacinga. Security officers ndihleli apha ndiyacinga into yobana ngaba mna I'm a security officer by choice. I'm a security officer by choice. Ndangena ndisazi uba ndiyaphi, uyabo. And noba ndikweyiphi na indawo, I respect security whether what company they working for. Those are my colleagues. Every security is my colleague. Noba ukweyiphi ikhampani, noba wenzani, as long as security, it's my colleague. I can't stand watching someone disrespect security in my presence ndikhona. Like, I can't stand that. I can't stand that. Ndikuyeke ndikubukele isecurity usidelela usehla usenyuka, especially siphinde kukhona abantu that can't speak indalo, ufumanise uba akwazi nozithethela, umntu uthule. Ndikuyeke ndikubukele, andikwazi uyenza loo nto. Most of the time ke I'm being in between imililo endingayazi, ufumanise uba ngoku ndiphendwe ndingazazi. No. Fine, ndiyakuva ucaphukile, security have done wrong, kodwa ayikho le nto yenzayo. Ngenye imini yabona masi-security ezizigada parking lot yemoto, yeah. Now ugadile mos lo mntu apha, caba le bhaki ifike ayinakhinophi, ine-groceries ngemva. Caba zeeplastiki noba zaziyi-7 or 8, yabo. I-parking lot inkulu ke, security sinye, uyajikeleza mos. Now lo mlungu ufika uyakhwaza, why is the security stupid? Into ndange ndamqonda, ndifuna ubukela like what's gonna happen. Ndama ndabukela. Lo bhuti uyeza, security yabuza uba why ungakhange ume kule ndawo, and lo bhuti uthi sorry, I didn't see that you had plastic bags. Umlungu enyukelana. Ndawela indlela ndiyeza ndithi no, wena if uzazile uba une-plastic bags, because security siyi-one i-parking lot inkulu, nalaa moto phaa, it's very important kumnikazi wayo, funeka ayojonga. So lo mntu lo wenza uyasirculate mos apho, uyajikeleza. Namxelela nawujonga into efuneka uyenzile wena, you're supposed to have said xa upaka imoto ukhangela u-security, security ndine-plastic bag, ndicela ungahambeli kude. Because into eyenzeka ngoku wazi, lo mlungu uthe xa ke suka amaparafika athatha iiplastiki ezithile. Now uthi bekuneeplastiki ezi-7 apha, iiplastiki ezintathu zithathiwe ntoni. And lo mntu uthi andibonanga mntu, yi-parking lot le, abantu bayenyuka bayehla, iimoto ziyapakwa ziyahamba. So I didn't see anything. Kusenokwenzeka uba ayikho lipara, ngomnye umntu kwenye imoto uvele wathatha iplastiki wayifaka emotweni wahamba, uyabo. That is possible. No, you can't speak to i-security kanjalo. You can't speak to i-security kanjalo. I-negligence yakho, don't make it ifault ka-security. I always can't stand for. Wathi if you say so, the next time uqhuba ibhaki, into zakho zifake ngemveni, ibhaki ayinakhinophi, uyapaka. Paka ukhangela security, ndicela ungahambeli kude, ndinee-bags apha. Uzo-understanda naye because ngumsebenzi wakhe to make sure uba iinto ezisemotweni zirayithi. Ndiyabuza uba wena if u-security ubonile uba into zakho zihambile, you think ngengathethanga, uyabo. Ngeke etshile mos uba yeyi nqandani bamba, ngeke enqandile, uyabo. So zizinto ezinjalo. I always stand for security that are getting disrespected kwezi ndawo. Angeke yenzeke loo nto ikhona, ndibukele. Soze.